Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no Tub Loj Leej yuav coj nej nrog Tub Loj Leej mus saib Hmoob ua teb na. Hnub no Hmoob ncaws teb ces Tub Loj Leej coj nej mus saib Hmoob kev khwv noj khwv haus. Muab lus hais, peb cov Hmoob nyob pem toj sab ces kev khwv noj khwv haus li no na, koj yuav tsum hlawv tau ib plag teb zoo li no mas koj nim yuav muab luaj muab sua muab hlawv tib zoo es koj mam li ncaws. Tsis thooj li lwm qhov chaw luag cia li hlawv tag ces puab cia li cog, tab sis ntawm no mas peb cov Hmoob yuav tsum ncaws tag peb mam li cog. Ntawm no yog teb qos na, feem ntau peb qos no ces peb cog qos ntoo xwb, cog qos ntoo pub npua xwb na, pub qab pub npua xwb, tsis yog cog coj lug ua lag ua luam na cov kwv tij. Ib leeg nyob ib lub qhov chaw, ib leeg nyob ib rooj teb ces nyag kev khwv noj txawv nyag, ntawm peb los nyag khwv txawv nyag. Cov kwv tij phooj ywg kws tab tom ua teb li no los puab kev khwv noj khwv haus txawv, puab tab tom ncaws teb na. Ntawm no coj peb sawv daws mus saib Hmoob kev khwv noj khwv haus ncaws teb saab kawg nkaus li. No peb Hmoob ncaws teb. Peb cov Hmoob. Peb cov Hmoob ncaws teb na, yuav tsum siv lub dag lub zog heev kawg nkaus thiaj li tau ib thaj teb. Peb cov kwv tij kev khwv noj khwv haus ib plag teb zoo li no. Ntawm no yog ib thaj teb. Sib pauv dag pauv zog, pauv dag pauv zog ncaws teb. Peb Hmoob kev khwv noj khwv haus ces yog zoo li no cov kwv tij phooj ywg. Kev khwv noj khwv haus siv dag siv zog, luag tais lub fwm yuav tsum tau nrog rau hauv aav es thiaj li tau noj no, thiaj li yuav tsum tau khwv zoo npaum li no es thiaj li tau noj tau haus na. Nej paab saib hos cov kwv tij, cov phooj ywg txhua leej txhua tug, paab saib paab share thiab peb txhawb nqaa hab kuv thiaj li ua tau tej qho uas zoo thaij tau peb cov Hmoob kev khwv noj khwv haus hab lub neej nyob puag pem toj sab rau peb sawv daws saib os. Nej cov nyob sab tim Amelikas na, tsis tau sim lossis tsis tau ncaws dua ces lug rooj teb no tau ncaws teb xwb. Ib paab no taab tom ncaws teb, tseem nrog huv mus ib tug taab tom zob rawg, tus mus ris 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 su tuaj ua teb no ces yuav tuaj noj su tom teb no xwb na. Ib thaj teb puag tim ub lug lawm, lug rau qhov no tseem tshuav tshaab tid tsis tau ncaws na. Kev khwv noj khwv haus, sab sau no ces twb cog ib co qos ntoo tseb no cog lawm, ces xyoo no rau ua rau cov sab hauv no. Cov nyob rau hauv no npaaj zaub npaaj mov tog rau cov ceg no ib, thaum twg su ces yuav mus noj mov. Kev ncaws teb na, siv tag nrho koj lub dag lub zug, txhaj li tau noj tau haus. Ces yog qhov no na, peb kev khwv noj khwv haus nyob puag peg yaaj sab na. Ces ua lub neej zoo li no na, lub neej khwv laj khwv teb ces yuav tsum yog zoo li no ntag. Cas nqa tuaj teb lawm? Ib chim me noj peb nrug me noj xwb los. Lam nrug me noj su lawm hnub no. Ntshe lom zem ne ka. Tso mej sawv daws saib no xwb os. Peb kev khwv noj khwv haus ces li no xwb nawb cov phooj ywg. Tej roob no sawv daws puav leej ua teb tag nrho. Tej teb no do tag, tej roob no do tag nrho. Sawv daws ua laj ua teb, cog qos los cog pob kws, cog taum los cog yeem ub yeem no. Yog kev khwv noj khwv haus peb cov Hmoob. Thaij no rau peb sawv daws saib xwb, zoo sab ua tsaug rau peb sawv daws. Nej paab saib hab, paab saib hab peb cov Hmoob kev khwv noj khwv haus zoo li no cov phooj ywg, nej ho paab hab, paab peb saib na cov phooj ywg na, paab saib txhawb nqa tub loj leeb. Ok, peb mam sib ntsib dua.